Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. Thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I've got is more than I'd ever hoped for, and a lot of what I've hoped for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no far from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. Unforgettable. That's what you are. Unforgettable, though near or far. Like a song of love that clings to me. How the thought of you does things to me. Never before has someone been more unforgettable in every way.
and forevermore, that's how you'll stay. That's why, darling, it's incredible that someone so unforgettable thinks that I am unforgettable too. Unforgettable in every way, and forevermore, that's how you'll stay. That's why, darling, it's incredible that someone so unforgettable thinks that I am unforgettable too. She may be the face I can't forget, the trace of pleasure or regret, may be my treasure or the price I have to pay. She may be the song that summer sings, may be the chill that autumn brings, may be 100 different things within the measure of a day. She may be the beauty or the beast, may be the famine or the feast, may turn each day into a heaven or a hell. She may be the mirror of my dreams, the smile reflected in a stream. She may not be what she may seem inside her shell. So happy in a crowd, whose eyes can be so private and so proud. No one's allowed to see them when they cry. She may be the love that cannot hope to last, may come to me from shadows of the past that I'll remember till the day I die. She may be the reason I survive, the why and wherefore I'm alive, the one I'll care for through the rough and ready years. Me, I'll take her laughter and her tears and make them all my souvenirs. For where she goes, I've got to be. The meaning of my life is she.
Don't go changing to try and please me. You never let me down before. Don't imagine you're too familiar, and I don't see you anymore. I would not leave you in times of trouble. Never could have come this far. I took the good times, I'll take the bad times. I'll take you just the way you are. Don't go trying some new fashion. Don't change the color of your hair. You'll always have my unspoken passion, although I might not seem to care. I don't want clever conversation. I never want to work that hard. Oh, just want someone I can talk to. I want you just the way you are. Espiritu Santo, Amen. ing grasya ni Ginotang Jesucristo, ing lugod ng Diyos, at ing pamakiagom ning banal na Espiritu manatiliya kaya kayungan. At ito, ang tiborio. Maya pagatpanapon po kaya kayungan. Kaluguran kong kapatad, kang Kristo, mit mong tula, idaon tayo, tingkya katamong misa, ngayon gatpanapon, anting kapasalamatan para king bienang apong seri, Luceria, nepo. King kayang kasyam apulong banwang edad, ngayon aldoyti. Adwan tamo king apong Ginoo, hindi na niya pang makabang biye. Pilang pa po yung adwan nyo, apo. Bisa ko pa pong adwa pang pulong banwan, nepo. Potang miras ko 110, kubilan nyo kung pasibayo niya po. Mag-misa tayong pasibayo. At ngayon iba tamong maging karapat dapat magmasusi kaniting banal na misa, mit mong kababanlog, panyawad tamong pakaluluking Diyos, yung kaya katamong sablang pamikasala. Magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang totoo at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong binaking isip, pamano at dapat at niyayaliwang kakulangan. Uli nita'y panigabuo kang Santa Mariang Kapilan Mambirhen, karing sablang Angeles, 10 Santos,
At kaya kayo kapatad, ing panalangin niyo ko king Dios ang inutamo. Ing Dios ang mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad da rin kasalanan tamo, idala na kataasan na king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, sa ipaming mayupaya, king pamaytas na banuan ning kaya kang anak, penga kumong iparalaming Espiritu Santo karing kaya kang apostoles. Kitmuan mo king divino mong kabiasnan, katmuan mo kami naman sana, king kalam ning kaya kang banal na Espiritu. Itiyadwan mi, king kapaminataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyat magaring kambemo at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Lukluk tapo at magiram. Pamangasan ni ba't king libuning dapat daling apostol. Kay ba't ning makuya da panahon, pamanatili na Antioquia ni Pablo, sindunay pamandalo no. King distrito ng Galacia at Phrygia. Inadana nung sika na nalugding sablang alagad. Ing meto nga hudyong nilagyuan apostol tubo Alejandro, di natangya Epeso, at inyang kelingan king pamagsalita, at kabisado no ring sablang kasulatan. Miturwanan niyang tungkol kindala ning Ginoo, at kambening malablab panandam, magsalita at tuturong gusto tungkol kang Jesus. Makanyan man, himbinyag ng Juan, yamu imbalo ng hangga kanita. Migmulayang migsalita alang kanlap, kenuman king sinagogo. Inya nga balitan dering Priscilla at Agila, kimbirande at tiki keta karela, at terwana nande, king lalong maragulak kamalinawan, tungkol kindala ng Diyos. Kay ba't na nita, Apolos, dinalak na yung muntaya ka rin akayo. Inyaring kapatad ka rin, Epeso, seupande, pemaralanang rekomendasyon, karing kapatad adasa na Grisya, inyang mirasya ka rin, meging maragulya ka sa upan, karetang tinanggap king kasalpantayanan, king kapamilataning grasya ng Diyos. Uling king masanting ng pamagmatulid, simbut no ring hudyo king largo harapaning publiko, ing amano ning Ginoo. Salamat sa Diyos. Dalita pakibat tamo, in Diyos yang ari ni mabilugayato, ulitan tayo po. In Diyos, ang aming pamilgayato. Ikong sablang tao, makpak kayo, king mitpong tulakin Diyos, pulisak kayo. Huling yung ginong kakatas-katasan, sukat siyang pitakutan, king mabilugayato. Ye ingaring sakdal degulan, pakiba. In Diyos, ang aming pamilgayato. Din pamuntok da ng aliwang balayan, migtipon law. Kaya bering laing pinili ng Diyos ng Abraham. Uling ding sandata ning meto ketawan, in Diyos bandinongan, pakiba.
pabalita agpangkang San Juan. Ligaya kay Kaugli. Kanitang panahon na ito, Jesus nga nang migsalita karingkeyang alagad. Katutuan ning sasabyan ko kay kayo, nung manyawad kayong nanuman kingib pa king lagyo ko, ipagkalub na iti kay kayo. Ang gaman ngeni, ala kayo pang inawad king lagyo ko. Manyawad kayo at mirenan kayo, ban miganap ing tulayo. Sinabi ko lake kayo, reting bage, king kapamilatan daring talimhaga. Dapot, datanging panahon, ay na ako magsalita kay kayo, king kapamilatan daring talimhaga. Nune magsalita kung malino kay kayo, tungkol kingib pa. King Aldo ito, manyawad kayo, king lagyo ko, at eko sasabyan, king ako ing manyawad kingib pa para kay kayo, uling ngib pa mismo, kaluguran na kayo. Kaluguran na kayo, uling liguran nyo ko, at meniwala kayong ibat ko kingib pa. Ibat ko pin kingib pa, at dinatang ko king yato. Ngeni, lakwan ko na yung yato, at mibalik na ako kingib pa. Kaluguran kong kapatad, ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapagiyan kay Kristo. Pasibayo po, maya pagkatpanapon po, kaya kayo ngayon. Den pong minunang minaus pansin ka na po, anyang kalug ko, kening resort ay ni, ilapin dening birthday cake, bilang-bilangan ko la po. Bilang na kanino? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Apulo la po. Karakalda. Ugali tamo po itong birthday, yung atintang birthday cake, at titirikan talang tutulusan tala pong kandila, nepo. Nang kay bibilangan tala pa rin kandila, agpang king itad na ding taong pag-birthday tamo. Ating ko pong metong akakilala, kaluguran. May nagkatya po, may ngumbirayan yung birthday na. At anyang pagkantamyang happy birthday, natural, makapalibot kami, makapaligid kami, king birthday cake na. Agad din sinindyan yung kayang birthday cake. Kay ba't kintaring happy birthday. At anyang kay ba't din kintaring happy birthday, blow nga da. Papalabol de itang kandila ng birthday cake na. Kaya bisa. Kaya ako bisa nga na. O papatdaye ka na ako. Masanting mamatda nga na. Buri ko baliktad nga na. Patdan pa mo. Kay ba't nga na, pagkantayo kong happy birthday nga na. At kay ba't din kantang happy birthday, inangwayang posporo, at saka na sinindyan itang kandila. Sabi na, ing mag-birthday, manyindi mamatda. Nga na. Ba? Very good, Jenny. Ako. First time pong may nakit makanyan. A birthday celebration. Ing mag-birthday, manyindi mamatda. Uling, tiglunga na kapabye. Ni nga pong Ginoo. Lawentane rugo. Ing kaya katamong apo sering. Nepo. 90 anyos. 90 anyos. Nepo. Masikan niya po. Pinala pong anak ng apo sering? 13. 13. Wow. 13. Pinala lalaki. 6 malalaki at 7 babae. Kami man po, 13 kami naman. 7 lalaki, 6 mababay. Baliktad na po. Pilano rin nga po, tas do rin gamat na rin nga po. Wow, karakalaya po, po. Marakaldakal na lang naman, po.
Buri ng sabyan, yapo sering, emoy missing dyan niya, menyindi ang biye. Itang tinggap ng biye, papasa niya pamurin kaya kayo. Agyang po tangalani, yapo sering, at kayo pa. Ne po, daralan niya po, itang biye. Pigkalob ni nga pong Ginoo, kaya kayo. O iting buri ng sabyan, ning magmasusi, king kebaikan. Pasalamat. Pasalamat tamo, king sala ning biye. Pigkalob ning Diyos, king nga pong Ginoo, ning nga pong Ginoo, kaya katamo. Den pong Tagalog, potang tutwaning tao, awsan ding matanda. Ano po? Matanda. Tumatanda ka na. At potang mong matanda ka na, potang matuwata na. Isip da. Ing metong kanong palatanda na matwaning tao, potang ulyanin eh. Potang mangalingwan eh. Ano po? Ako pagtakan kepo ito. O ba't kaya? Nung kapilala tutwaring tao, kanitado awsan, magulyan o mangalingwan. Kabang ingamano para king matwa, king Tagalog, matanda. Balo yung buri na sabi ni matanda? Matandain. Tatanda na ano. Yung buri na sabihan, para kay katamong Pilipino, nung kapila niya tutwaing tao, kanitaya dapat maging matanda. Matandain niya. Deng anak, ilang mapangalingwan, naliwaring matwa. Kasi rin anak, ditak pa mo yung memory da. Ditak pa yung tatandanan da. Deng matwa, mas dakal. Itang karelang tatandanan. Uling dakal no sibukan. Dakal no denasan. King karelang pamibiye-biye. At itang karelang sibukan, itang karelang denasan, king karelang biye. Ating binye, aral karela. At itang aral ay kwada, yang papasa da. May ngari yang sulu. Yang papasa da, karing anak da, karing apuda, karing apuda king tud, angga karing apuda king talampakan, nung mabyela pa, nepo. At ina mo nga po kayong talampakan niya, sir? At ina mo rin. Gawin nyo na, nepo. O po tang mirase pang 120 years old, yapo, sir. Pero, paano yun po? Karin King Europa, Karin King Amerika, pota mong tutuano rin tao no si kaso. Meron no si kaso. Anyas no kaburi ka rin Pilipinong nurse king abroad eh. Metong ka rin obrada po rin nurse a Pilipino king abroad. Ing manese matua. Ita pong metong kapatid kong nurse, makanya niya may gumpisa king pamag-nurse na. Manese yang matua. O na yung uling sa nining manese matua kaya bale. Ay, eman meni bayo. Asne pang kaburing manese matua. Uling asneng kalugod karing makatua. Potang puntala na lang, pagdala na lang pang bulaklak. At kikis na lang, may makeup na lang po. Asne kaburing manese karing makatua. Anya asno kaburi kayo. Karin po kasi, potang matwa ka, isip dala nakasilbi. Isip da, masilbi ka mo kabang anak ka. Pakinabangan na ka, ning lipunan. Pero potang matwa na ka, pililelele na ka, pitapos-tapos na ka, at bandang tauli, itok ng dakarugo, kening ausandang home for the aged. Kanita po, minsan, atatandanan ko. Anya pong nag-chaplain ko king meto nga home for the aged. Pilan la puret ang kitkut ming makatua. Alamang dinatang ni meto nga kamag-anak. Era balo nung no ka rin la. Era dadalo. No magpasyal. Ni Eda no sisilipan man. Den karelang makatua. Siguro, nung miuso lakete king Pilipinas, den home for the aged, manakitan. Bakit? Ulinging Pilipino, mas burinang deng makatua kaya be dalabali. Mas burita mong kaya be abe tala, deng kikatang ako. Nung kapilan niya, lakwas tutwang tao.
lakwas yang maging mamulaga. Karing European, sampung Americans, kabang tutwayang tao magbabayaw laga. Uling isip da era na apakinabangan, uling enepi naman makapag-obra, retired na. Bakit ing pakinabang na nawari ning tao, keta mong panakitan? Ot kaya eday isip, itangaliwang pakinabang, ababyeda ring makatwa kaya katang, nanong pakinabang, itang karelang kabyasnan, itang karelang sibukan, itang karelang karanasan, detang aral, aya pulot da, king makabadang biye. Kailangan na pong mipasa deta, kareng-karelang anak, ampong kareng-karelang apu. Anya pala, awsan talang matanda. Nepo. Awsan talang matanda. Emo itang dapat tandanan da. Nune ila mismo, maging tandala. Lalakwan mo kami. No ka rin ko wari munta. Yung kaya nga na, kung migaga na ka, mama ko ban pagsa